Nyob zoo na cov phooj ywg na, zoo siab ntau yuav tuaj rau saum huab cua yom. Hnub no yog lub vas thiv 24 na, yog yav tsaus ntuj na, lub hais tias 2 hlis ntuj 2025 yom, tuaj tsis muaj lus dab tsi thiab na yom. Pom nyob rau saum huab saum cua, kuv ho yuav los tham txog na yom, los sis hais tias Ntxawm Vwj tham hluas nraug tom pab phav ne mas kuv tsis quav ntsej los saib thiab, kuv xav tias nws kev nkauj kev nraug ces kuv tsis los saib thiab na, tab sis kuv thiaj muab ntsia ntsia na, kuv pom tus niam nkauj ntsuab muaj tshooj YouTube hu ua niam nkauj ntsuab ne na, nws ho los muab tus Ntxawm Vwj yav tas los nrog nrog koob meej ua ke yom, daim duab tso xyaw rau tus hais tias, tus hais tias Ntxawm hais tias nyias mus deev Hmoob, deev hluas nraug nyob tom tsev so ne yom. Kuv thiaj, kuv ho xav los tham ib nyuag nqe lus nyob li no na, tab sis tsis pom hnov lawv hais tshuam txog tus Ntxawm Vwj tias yav tas los nrog nrog koob meej ua ke. Thov txim ib pliag thiab na, mas kuv thiaj muab tso ob, pom lawv muab tso ob daim duab ua ke mas kuv thiaj xav tuaj tham nyob li no yom. Tsis ua li cas na, kuv yuav tuaj caw nej cov phooj ywg los koom kuv ib nyuag pliag thaum pib txog thaum xaus xwb yom. Nej koom tag los ho pab subscribe rau kuv tus ntiaj tub vaj thiab na. Tsis tas li ntawd kuv yuav tuaj caw cov phooj ywg saum huab cua peb niaj hnub sib caum na, kuv ntiaj tub vaj tuaj tham los nej ho pab caum caum thaum pib mus txog thaum xaus na. Kuv yuav tuaj mus caw kuv cov phooj ywg ib txhia, peb ho niaj hnub sib caum sib caum saum huab cua na. Nej ho pab caum thaum pib txog thaum xaus saib kuv piav tej zaj no yuam kev rhuav dab tsi los yog ho piav tsis ncaj tsis ncees rau cov niam cov txiv tom vaj hauv tsev ni los nej ho pab sau ntawv rau nram qab na. Yog leej twg ho pom kuv hais tej nqe lus twg siab qis rau tej niam tej txiv lauj ni los nej ho rub kuv coj mus tso rau ntawm nej tshooj, nej coj tham li cas los kuv tus ntiaj tub vaj puav leej zoo siab tau tib si yog kuv tso lus plhuav na. Li no ces kuv ho yuav thov ib co phooj ywg mus, ho ib tug phooj ywg nws ho muab rub ntawm nws tshooj ho tso txog cov lus, lawv ho mus ntes ob tug me plees nkauj nraum mus ua plees ua yi rau tom pab phav ni yog. Rau peb sawv daws tau mloog tas kuv mam ho tso tus, thov txim ntawm koj tus ua muam nkauj ntsuab thiab na. Kuv tso koj ob peb los es koj ho tham txog tus Ntxawm Vwj ntawm no ne. Tas kuv mam los piav kuv txoj cov nyuag lus hais tias tsis qab tsis tsuag ntawm no rau saum huab cua rau peb sawv daws tau mloog saib kuv ho piav tau zoo li cas na. Ni ces nej ho caum ib pliag no, ib pliag mam sib ntsib dua, kuv yuav tso rau peb sawv daws tau mloog ib nyuag nqe me me yom, ua kev lus tham lus na. Đố mọi người biết, cái gì vừa biết di chuyển hoặc vừa có thể lưu trữ tài nguyên, đó là ổ cứng. Zoo thiab, nrog no los kuj yog kawm hauj lwm zoo thiab yom, tab sis vim tsis muaj txoj hmoo uas tsis tau uas li lub siab xav thiab yom. Tab sis txawm li cas xwb peem neb ua siab ntev ntev nyob tag nej lub txim ces tej zaum nej kuj tau los sib yuav los kuj yeej tsis ua li cas na, yog neb txaus siab lawm na yom. Ces tus hluas nraug ces yog tus no cov phooj ywg, nej thov txim nej na, Li no xwb na, tso me me xwb. Nyob zoo rau koj tus ua phooj ywg, koj ho rub los tso rau ntawm koj tshooj, koj ho, lawv ho mus ntes nkawd ob tug plees nkauj nraum tom hais tias tsev so na. Nyob zoo rau koj tus phooj ywg thiab nyob zoo rau koj tus ua muam Nkauj Ntsuab thiab yom, kuv tso koj peb lo lus koj hnov los koj tsis txhob xav li cas na. Yog koj pom kuv ho muaj tej lo lus ho yuam kev rhuav los koj zoo siab los koj pab rub kuv cov lus coj mus tso rau ntawm koj tshooj thiab. Koj coj hais rau kuv tus Liaj Tub Vaj nyob puag Nyab Laj teb, ces kuv pom nws los kuv hais yam zoo siab rau koj tus ua muam thiab na. Kuv yuav hais nyob li no rau xwb. Ces tsis muaj dab tsi na cov phooj ywg yom. Kuv yuav piv txwv txog ib nyuag nqe lus pob pob taub rau peb cov niam cov txiv nyob tom vaj hauv tsev, nej sawv daws ho los mloog ua kev laug lub caij lub nyoog yom. Qhov lus ntawm no tsis yog tias yuav coj los tham ua xaiv ua lus na, peb tham ua kev xav thiab ua kev pauv tswv yim xwb yog. Kuv tuaj mas kuv yuav hais nyob li no na yom. Paub xyov nej ho xav li cas, kuv tus Npliaj Tub Vaj mas kuv xav nyob li no yom. Ua cas kuv yuav tuaj mus hais ib niag nqe lus nqias ntsuav li na yom. Mas kuv ho xav tuaj mus tham ib nyuag pliag ntawm no, piv txwv txog ntawm peb yuav poj niam deb deb ne yom, peb yuav poj niam rau ib sab ntuj ne yom. Kuv yuav piv txwv txog qhov ntawd ib me ntsis, tas kuv mam mus tham txog Ntxawm Vwj yom. Tus muam ntxawm ntawm no kuv yuav nkag lub ntsiab lus hais txog tus muam ntxawm ua ntej yog, tus muam ntxawm ntawd kuv pom nej muab tso tso mas kuv sib tsis paub qab tsis paub hau ua puas yog, thov txim ib pliag thiab na. Tus no ua puas yog tus hais tias yav tas los nrog Koob Meej ua ua ke ho hais tias mus yuav Hmoob Mes Kas lawm ne yom? Lam tsis yog los thov txim na, tab sis kuv pom tus muam Nkauj Ntsuab ntawm no muab daim duab es tus muam ntawd tso rau ntawm no thiab mas kuv ntsia tsis sib khwm ua ke, tab sis tsis sib yog, cuag li tsis yog ib tug los yog nyias zoo ib nyuag txawv zog lawm. Mas kuv thiaj li tuaj hais nyob li no. Qhov tsis yog tsis yog los tsis ua li cas yom, kuv yuav tuaj mus tham txog hais tias yog peb txaus siab los yuav hais tias ib tug me poj niam nyob rau deb deb ntuj deb kev ncua ntev, leeg nyob sab roob ne yom. Qhov no leem muab piv txwv xwb na yom. Kuv ntseeg hais tias deb dua ntsuas ntais ne yom, ua cas yuav hais nyob li no. Koj nyob sab ntuj tsaus, kuv nyob sab ntuj kag ne yom. Luag tej laus siab tias sab ntuj tsaus los sab ntuj kag ne ces zaum no nej cov muam lub nej mus tau rau deb deb ces nej pom, thiab nej cov kwv nej nyob mus tau deb deb ces peb kaj ntug nej tsaus ntuj, nej tsaus ntuj ces peb kaj ntug yom, nej peb hais tias tav su ces nej tag hmo na yom. Ces nws zoo nyob li no yom. Kuv tus no mas yog tias mus yuav ib rab poj niam deb deb lub ne ces kuv cia xav hais tias peb ntshai yog nej cov hais tias nyob txawv teb chaws nej siab loj xwb yom. Kuv Npliaj Tub Vaj mas kuv xav hais tias ntshai kuv tsis zoo siab pob yom. Peb yuav tej rab niag poj niam loj loj npawv npawv tshuaj ne, tej rab niag muab tsub tsaig, niag caj hlaub lub hauv paus tsawb, niag mis luaj tob ntoos, niag cev nruj nreem, nej los muab nws pom tib chim tas nws puas tseem nyob, puas tseem yuav tiv taus nyob tos nej. Kuv xav hais tias ua cas tuaj hais nyob li no lawm yom. Peb los nrog pw tas peb mus los peb kuj nco nco kho siab khuav, lawv nyob los lawv kuj nco nco kho siab khuav yom. Peb txiv neej ne ces yog peb mus tias tsis muaj lawm ni los peb tsis pom qab, luag siab tias tsis muaj nyob ntawd tsis pom qab kiam leej twg ni, tab sis yus twb muaj rawv tab sis yus tseem mus yoo poj niam rau puag xab Amelikas teb thiab hnub twg yus thiaj khwv tau ntaub ntawv los tos peb tus hlub mus nrog peb nyob na. Kuv pom nej muaj ib txhia lauj, kuv tsis hais leej twg npe yog nej nyob nyob yus ob peb rab niag me nyuam, tas nej thiaj tos tau ib niag tus me nyuam los ob niag tus me nyuam tas nej thiaj tos tau mus rau puag xab Amelikas teb ne mas. Kuv ntseeg hais tias nej siab loj na yog, ua cas hais tias siab loj yog, yus los nrog pw tas ces yus lawm ces lawv nyob tsis taus ces lawv muab coj mus, lawv muab lawv qhov niag ntawd coj mus nrhiav tib niag qhov kev cawm lawv txoj sia mus txog hnub yug yus tus me nyuam los los yus tsis paub lauj, paub puas yog yus tus thiab na, kuv xav na. Nej puas xav tias nej tus li mas? Kuv xav tias yog siab loj li nej cov tij nyob rau sab Amelikas teb lauj ni ces nej mam los yuav tus sis ho nej ho, nej lawm a, nej caw koob thaij rau nej tus niam a, thiab nej hais tias mus daus luaj lawv cov hais tias kev txawj ntse nyob rau hauv computer los dab tsi cov ho na, nej hu li cas cov ntawd kuv tsis paub yog, kuv paub tsis tshua meej tus sis kuv paub tias peb nyob rau Nyab Laj teb ces peb kuj paub siv thiab yog. Ces nej mus saj ntsuam nej tus niam ces nej pom nej tus niam thiab hluas nrauj tseem xa puas cuaj pom txwv khawb teb mas nej khib tsis tau tas ces nej thiaj hu nej cov kwv cov tij mus ntes tau. Kuv xav tu siab kawg li thiab lauj yog. Kuv xav hais nyob li rau peb cov phooj cov ywg tom vaj hauv tsev, nej siv peb cov Nyab Laj teb mas tsis hais txog kuv, kuv hais rau peb sawv daws ua kev kawm thiab tus sis kuv yuav hais rau peb cov, nej cov, peb cov kwv tij nyob rau sab Nplog teb thiab yog. Mas nej nyob rau sab Thaib paub nej li cas, nyob rau sab Amelikas, nyob sab Fab Kis, Italia cov teb chaws thiab Suav teb nej ho siv li cas. Kuv tus npliaj tub Vaj mas kuv xav tias, tus me kwv, koj nyob rau sab teb chaws Amelikas koj hnov kuv nqe lus no nawb ni na. Yog nej cov niam cov txiv nyob rau sab Amelikas teb nawb, thiab cov niam cov txiv nyob rau sab Nplog nej pom txog tus ntxawm Vwj ntawm no mus tsuav ntsuag tom pab phav hais tias tso cov kwv tij mus ntes los mob siab kawg li. Kuv yuav tuaj teb qhov ntawd rau peb sawv daws mloog no. Kuv tuaj mas kuv yuav hais li muaj muaj li hais na. Kuv yuav tsis yog lees hais tias txheeb ze leej twg ces kuv ho yuav mus tuaj lus tus ntawd tog li na. Kuv hnov nej cov muam thiab muaj ib co tij laug thiab ib co tub YouTuber li mas kuv ntseeg hais tias nej muaj ntsis, nej muaj ntsis saib dej ua ntu saib neeg ua plhu na. Ua cas hais li no? Yog peb ho hais siab qig rau ib tug tog twg lawm ni ces nws ho yuav, lawv ib los lawv ho tsis tuaj txhawb nqa peb tshooj YouTube thiab yog. Yog peb xav kom lawv tuaj txhawb nqa peb yuav tsum hais mob mob lawv thiaj txhawb thiab yog. Yog peb hais peb ho tsis pab lawv lawm ni ces lawv tsis tshua tuaj txhawb nqa thiab ni mas kuv yuav tuaj teb qhov lus ntawd no. Ua li koj tus ua kwv na, koj nyob rau sab Amelikas teb na, koj los yuav tau koj tus niag poj niam na, koj khuv xim koj niag poj niam kawg nkaus, khuv xim niag qhov quav ne mas yog. Qhov no kuv hais hnyav los li na. Koj paub hais tias lub niag qhov quav ntawd yus khuv xim tag npaum, yus caw koob thaij rau ni na, koj thaum koj yuav cais koob, koj yuav hais tias, koj yuav hais tias ni ua kaij ni mas yog, koj yuav kaij koob thaij rau koj tus niam tsev ni mas peb hais tias yog ua li cas tiag ni yog. Qhov ntawd na, peb lus Nyab Laj lawv hais tias nkab them rau ni yog, nkab them rau peb tus niam na yog. Thaum twg lawv siv tsoob ces peb pom hauv peb lub xov tooj ni na yog. Peb Nyab Laj teb nyias lawv, peb me hlob me yau muaj tas tib si thiab ni na. Peb cov hais tias peb muaj, yog ib tug hais tias niam tus txiv lawv, yog 18 xyoo lawm 15 xyoo rov saud lawm muaj tas tib si na. Mas kuv yuav muaj tuaj hais nqe lus ntawd yog. Ua li koj ntse tag npaum li no, koj ntes tau koj tus niam tas koj ho xav li cas ni lauj? Kuv tsuas hais tias koj xav hais tias koj poob nyiaj ntau ntau lawm ces koj ntes tau nws ni ces qe koj tau cov nyiaj yog. kuv yuav hais nyob li peb rau koj tus ua kwv na. Thaum qhov tseeb tiag koj ntes tau ces lawv yuav tsis yuav koj na. Txawm yog koj coj lawv mus kaw nram qhov dub, koj lawv zoo siab lawv mam tawm los los lawv yuav tsis nrhiav ceg rau koj na. Cov poj niam ntawd mas kuv yuav tuaj teb rau koj tus ua kwv na. Koj raug cov muam Hmoob Nplog ntawm no, koj raug tus muam hais tias Ntxawm Vwj ntawm no dag koj na. Tus no yog ib tug siv lwj na. Qhia li rau koj meej meej thiab nej cov niam cov txiv nyob rau sab Meskas teb nej ho xav li cas, nej hais tias ua rhuav plhu no. Tus no siv lwj xwb na. Ua cas tus hais nyob li no? Nws muaj tus hluas nraug ntawm no yog ib tug kawm txawj ntse, mas kuv hnov tus niam nkauj ntsuab hais xwb mas kuv tsis hnov coob tug yom. Tus kuv pom nws hnav cev ris tsho ntawd yog ib cev ris tsho nyob rau hauv nom tswv txhais xib teg ua hauj lwm rau teb chaws ne yom. Hais tias tus no yog ib tug tub Hmoob Nplog kawm tsav dav hlau hais no li no yom. Mas kuv ntseeg tias tus no lawm, tus poj niam no lawm, nws siv tau ib lub tswv yim qias neeg tiag tiag thiab na. Tab sis kuv hnov ib tug hauv ne nws kuj hais ib qho hais tias nej yog viv ncaus tsawv thiab ni no yom. Nws niam thiab tus hais tias tij tus kwv nyob rau sab Meskas teb, niam thiab Ntxawm Vwj nkawd, niam yog viv ncaus li cas ne yom. Nkawd ob tug ntawm no yog nkawd yog tsis muaj txiv thiab ne yom, muaj niam xwb los li cas. Thov txim no qhov ntawd puas yog tsis yog mas thov txim ib pliag no, kuv mloog ib nyuag qho me me xwb mas kuv hnov tsis meej thiab mas kuv muab coj los hais li no. Mas kuv tsuas hnov hais tias yog ze chaw thiab nws tus puas muaj tseeb li yom. Tus yog cov xov xwm ntawd no los nej muab hais tias cuav los ces peb yuav tham cuav na, peb yuav tsis ntxiv dab tsi los kuv tus npliaj tub kuv ntxiv tsis los dab tsi rau, kuv yuav qhia li rau nej ua phooj ywg yom. Mas kuv hais tias tus no na ua cas kuv yuav tuaj hais nyob li rau koj tus ua kwv na, saib koj puas hnov, thiab nej cov phooj ywg nej tseem siv lub maib ntawm no, ua cas hais nyob li no. Koj rab niag poj niam na, ni no, kuv yuav hais rau peb cov txiv tsev nyias nej tuaj tham tham rau lawv, tham tham rau tus kwv ntawm nej tus poj niam lawv ntes tom pab phav na, ntes tom tsev so na yom. Yog li cas tiag ne? Nej xav, kuv mas kuv yuav tham li muaj muaj li tham na, kuv tham li no, ua cas tham nyob li no? Peb tuaj hais lus rau saum YouTube na, kuv mas kuv ho xav nyob li no, kuv txoj kev xav thiab peb txoj kev coj nyob rau sab Nyab Laj teb ni no, kuv npliaj tub vaj nyob Nyab Laj teb na, kuv tham kuv txoj cai xwb, kuv tsis paub nej txoj cai tab sis kuv ntseeg 100% hais tias peb tus niam tsev thaum sawv kev tsees mus nrhab pim rau lawv nplho lawv lawm, rov los tsis yuav peb na, nco ntsoov li rau peb cov txiv tsev na. Tsuas yog ntshai koj tus ua kwv, koj poob nyiaj ntau lawm, koj ntes tau mus nrog hluas nraug tham lawm, ntshai nplua nyiaj rau rau koj xwb na, los koj cov nyiaj koj niaj hnub los txhawb nqa nws xwb na. Kuv tuaj hais li rau koj na. Ua cas tuaj mus hais li, peb cov niam tsev na, tej niag ntab tsev me nyuam luag tseem peev xwm, luag tus peev xwm poj niam ntawd niam thaum luag mloog peb ua tsis zoo luag nyob lawm luag nrhab ceg rau tom tej lawm mas luag tsuas hais tuag nthi tias luag tsis yuav peb lawm xwb li na. Ces peb nom tswv Nyab Laj ces lawv tsis yuav peb cov txiv neej lus no, lawv yuav cov poj niam lus xwb na. Lawv hais tias ua li puas yog koj puas tseem rov los xav ua neej nrog koj tus txiv li na, los koj yuav mus koj xwb. Kuv tos kuv mus ua ces kuv tuam meej tuam pem mus ua, kuv tsis xav nws lawm, kuv xav kuv tus ntawd xwb. Ciaj tuag los kuv yuav mus yuav kuv tus ntawd xwb. Saib nej cov ua nom ua tswv nej yuav hais li cas rau kuv ni mas. Ces peb kawg bye bye koj mus koj lawm ni xwb ntag lawm yog. Sib ntsib ces yog hais zoo zoo ni ces sib ntsib ni ces tseem ntxhi me me cas mas muab coj mus tsiam ib hmos ua nws plaub zeeg dub vog tso tseg ua zaum kawg xwb os. Yog tias koj tseem hais phem mas ntsib koj mas tib phawb qaub ncaug, cuag yus tsw dab tsi rau tsw tsw dab tsi hla ntawm nws lub xub ntiag thiab yog. Nej puas txhiab paub txog qhov ntawd? Tab sis kuv ntseeg tias nej zaj no nej ntes tau hais tias tus Ntxawm Vwj no, no tus hluas nraug thiab ob tug coj mus kaw tas huv tib si li mas, puas yog vim nyiaj los yog vim hais tias cov tij laug nyob rau sab Amelikas teb muaj nyiaj a, lawv nom tswv Nplog lawv ho ua hauj lwm rau los yog li cas tiag li no? Kuv tsis tau pom dua nej cov Hmoob Nplog mus ntes los hluas nraug, ntes los cov niam tsev cov hluas nraug no yom, lawv coj mus kaw zaug na. Puas kaw los tsis kaw kuv tsis tau pom thiab ni na. Yog pom los nej pab tso zaj video ntawd tuaj qhia kuv tus npliaj tub vaj kuv hais nyob qi yuam kev yom. Thaum peb Nyab Laj teb mas tsis muaj na, tham txog deev hluas na, peb niag niam mus deev hluas na. Ntes los ces yog peb yuav ne ces peb tsuas rov mus dim lawv cov quav kom tawm los xwb ntag, tsis muaj tua dab tsi lawm. Yog tias peb tsis yuav ne ces tsuas yog kaw nrauj pov tseg mus xwb peb na, peb tsuas poob poj niam xwb, lawv tau niam ntag na. Qhia li rau nej cov phooj cov ywg nej tuaj tham tsis tso tsis tsaug na. Mas kuv xav hais tias muaj tej ib txhia mas hais li nej hais mas cuag kuv hnov muaj ib txhia hais mas cuag li saib dej ua ntu saib neeg ua plhu tsis yog na. Yog kuv xav na, tus tiag tiag mas peb txoj cai Nyab Laj mas nyob rau Nyab Laj teb mas tsis tham tham lawm. Yog peb cov txiv mus tham hluas nkauj los ces peb niam niam nug peb ne ces peb niam niam muab peb nrauj xwb tag li na. Qhia li meej meej rau nej paub yom. Koj tsis txaus siab ces muab koj tus txiv nrauj pov tseg mus koj mus yuav koj dua tug li na, faib yuav tas rau koj li na yom. Nom tswv Nyab Laj lawv ua li na. Ua cas ua zaum no Ntxawm Vwj tus hluas nraug thiab Ntxawm Vwj nkawd los mag mus kaw ni mas ua ib tug tub txawj tub ntse thiab pov yom. Ua cas yus tseem rau tib lub nyuag nplhaib ntawd ua yus mus kaw thiab yom. Yog tus kuv xav tias koj tus ua kwv a, nyias koj mus kawm txawj kawm ntse a, koj yuav mus tsav nyob hoom thiab ni mas yog koj yuav tus Ntxawm Vwj ntawd lauj ni mas kuv npliag tub vaj kuv tuaj mus twv na. Tus nyuag Ntxawm Vwj ntawd mas yuav yog tus hais tias puas yog tus hais tias keeb keeb hais tias koob meej tes, kuv hab tham ib nyuag qhov tshuam li yog thov txim na. Kuv lam hais ib qho tso tseg rau ntawm no yom. Kuv pom yog ntshe tsis yog tus xwb na, tsis yog tus mas thov txim thiab na, nej pab zam rau kuv thiab yom. Kuv pom Koob Meej Zoom tib thooj niag nrov pus ho ntev lawm tab sis puas yog tus ho tsis yog ni, kuv pom, kuv yuav muab duab tso ntawd na, tus qhov duab ntawd kuv tsis yog txiav twg los na. Kuv yuav muab ntawm tus niam Nkauj Ntsuab nws muab tso ntawd ces puas yog nws muab yuam kev los yog tus Ntxawm Vwj ntawd na. Tus muam Nkauj Ntsuab ntawd mas, tshooj YouTube Nkauj Ntsuab ni mas tus ntawd mas nws paub meej meej hais tias tus Ntxawm ntawd thiab tus Ntxawm Vwj ntawm no puas yog tim tug los yog ob tug ni mas nws paub meej na. Kuv thiaj npliag tub na, qhov muag muaj ntsis xeb lawm thov txim ib ntsia na. Mas kuv yuav tau mus tham nyob li no. Mas kuv xav hais tias lauj, nej ua cas yog nej tseem muaj tau ib txoj cai hais tias niag tsov tom ntawd kwv pim rau lawv lawm yus tseem ntes tau coj los mus kaw ni mas, nej yeej meem sab ntsuas tiag. Thaum kuv hais rau koj tus ua kwv na, koj nyob rau sab Amelikas teb na, koj ntes los lawm ib zaug diam mas koj faim cov yuav los koj niaj teem yuav xwb vab. Yog koj hais tias niag tsov tom ntawd nws twb qhov quav rau lawv ua lawm ces kuv tsis yuav ne ces koj tsuas yog yuam pauj tej nyiaj txiag xwb. Vim kuv pom kom yog tias nej cov tij laug nyob rau sab Amelikas teb nej los yuav cov poj niam ntawd nej sib yuav los tso tseg rau lawv cov hais tias tub lag tub luam khoom khoom ua lag ua luam rau yus cov poj niam na. Kuv ntseeg hais tias nej tsis pom xwb mas kuv xav hais tias nws tsis yog ib hmos 10, tab sis kuv xav hais tias 10 hmo mas muaj ib lawm yog. Nej puas xav li? Lawv tsis kev yoo dawb tos koj lawm. Kuv hais li rau koj nej cov phooj ywg os, yog nej xav hais tias tsuav tam los ces nws tseem nyob nws tib rab niag zoo rab niag qwj tuag tom nej ne ces tsis ua li cas txhob plaub. Kuv ntshai ob hnub luag twb ho kwv nqa luag rab niag qwj mus rau lwm tus xwb. Ces nej npau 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 taws ces npau pab tuag los tsis tsheej lauj, tuag los ho tsis khuv khuv xim, tsis tseem xav ua neej nyob xwb lauj. Rau dag ne mas yog. Ces kuv yuav tuaj tham nyob li no, nej xav li cas ne mas? Kuv ho xav hais tias tus nyuag tub nyob rau sab Nplog teb na hais tias kawm tsav nyob hoom thiab ne mas. Yog kuv kawm tsav nyob hoom ces Hmoob Mes Kas tus poj niam ntawd kuv tsis nqhis na. Txawm yog koj zoo tib rab niag ci quv cuag tib lub niag hnub yuav luag tuaj los kuv tsis nqhis na. Kuv pom cov ntxhais nyob rau sab Nplog teb, cov zoo nkauj mos mos 13 14 xyoo, tej niag toj tshav tiag koj mus tham Hmoob Mes Kas niag poj niam ntawm koj tsis, tus niag poj niam ntawm koj mas kuv ntsia yog tib rab niag poj niam dag no mas. Cov tsis dag ces luag tsis ntxias cov niag tij laug nyob rau sab Mes Kas teb no yog. Qhov no yog lawv ntxias nyiaj txiag xwb. Kuv hais rau koj tus ua kwv nyob rau sab Mes Kas teb mas koj paub meej meej hais tias koj tus nyuag muam, koj tus nyuag poj niam Ntxawm Vwj ntawm no puas yog dag koj ne mas yog? Yog luag tos koj yuav luag tsis nce nyob hoom lauj, nce loo nyob hoom nrov npwg ces hmo ces luag qaub ncaug si laws rau luag tus me hlub ntawd xwb yog. Koj puas ntseeg hais tias lawv nyiam koj tsis tas, lawv nyiam koj coj nyiaj du los xwb lauj? Rau koj paub tau. Yog muaj nyiaj ces coj nws mus kaw xyoo puav lawm kuv tsis ua cas tab sis kuv hais tias tus nyuag tub ntawd los kuv tsis tsim nyog thiab tus nyuag ntxawm ntawd los yog puas yog yuav tas rau tus nyuag tub nyob rau sab Nplog teb los tom qab tseem yuav muaj ib niag zaj xwm txheej khaus vos thiab lauj? Kuv xav hais tias cov nyuag hais tias ntxhais txawj txawj khwv tswv yim li mas nej nyiam yuav tso hais tias computer coj los soj ntsuam nws los ua tsis tsheej dab tsi os. Ua cas tuaj mus hais tias ua tsis tsheej dab tsi ne? Yog hlau nyiag koj txhab qoob, txhab nyiaj txhab qoob ne ces, txhab loo ne ces kuv ntseeg hais tias lawv pauj rau koj ntag tab sis hlau nyiag koj niag qho quav ntawd ne ces yog koj tsuas yog kawg poob koj niag poj niam ntawd yuav mus ua lawv tug xwb os. Koj yuav los lawv twb tsuav npis npag npag rau koj ntsia nyob no, koj puas xav yuav ne mas yog? Peb ua tej zaj no mas yog thaum cov niag laus tsis muaj ces cov niag laus tsis muaj cov niag computer hais tias soj ntsuam ntawd ne ces lawv thiaj li khwv ib lub niag tswv yim lawv thiaj li ntiav ib niag cov poj niam los ib co hais tias phooj ywg soj ntsuam lawv niag niam ntes rau lawv tus. Zaj niag xwm txheej ntawm no mas kuv xav hais tias tsis kav yeej hais tias kuv yuav kuv cov ntxhais Hmoob nyob, ntxhais Hmoob Mes Kas nyob rau sab Mes Kas teb tej rab niag hauv paus, caj hlaub lub hauv paus tsab ceg ntug ntoob. Yuav xav yuav tus loj tus me tid tsis muaj tsis koj los yuav ua tsis lawv cov niag ntawd, koj los ua lawv qhov niag khoom ntawd huam tuaj mas koj mus tsis tau txog tsev mas lawv qaub ncaug si lawm ob peb me lwm lawm xwb os. Kuv ntseeg hais tias kuv tsis ntseeg tau cov poj niam hu xov tooj lub les los rau hla teb hla chaw hais tias koj mus kuv mam nyob tos koj ne. Ntshe nej thiaj ntseeg, kuv tsis ntseeg, kuv tus ntiaj tub vaj na. Kuv ntseeg tias nej kuv tsis ntseeg na, tab sis nej muaj ib niag co ces nej los nej kuj ho los ntxias lawv cov niag niam ne ces qhov niag no ces yuav sib phim kauv xwb ntag. Ua cas kuv mus hais nyob li no? Kuv nqa tes nyiaj txiag puag teb chaws Amelikas los mas kuv los yuav cov 13 14 xyoo teb nrov txhev cuag laus hnab txuav ntag no, kuv tsis yuav koj cov niag. Koj niaj hnub qaub ncaug siv luj laim tias niaj hnub tsa ceg rau kuv ntsia kuv los, koj mej hais tias koj nyob tos kuv xwb kuv puas ntseeg koj no mas yog. Cov me yaus paub puas ntseeg thiab, kuv qhia li rau nej cov phooj ywg na. Me yaus saib nyuj tus tsis ntseeg. Cov ntxhais loj loj ntawd mas tsis thiam ntawd. Yog koj tsis paub ces koj mloog koj nug koj tus kheej tias koj mam nug lawv na. Koj nyob khwv li cas ces lawv nyob khwv li ntawd ntag mas. Qhia li rau koj tus phooj ywg koj los yuav poj niam deb deb ntag na. Yog li no xwb na. Peb mam sib ntsib dua na, sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo yom.